lagyan ng pork chop, guys. Mag-adobo na tag pork chop. Ayan. Ito na ang pork chop na adobo. Ito na. Hapit na maluto ang adobo pork chop. Tangan ako og sweet and sour. Parang beef stick na adobo pork chop. Luto na. Ready to eat. Look guys, luto ng adobong pork chop. Yummy. Yummy, yummy. Sarap.